yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai jahpawt manap rai nga u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat nngai law. Ndai zawn e na, anhte hpung masha ni hte lamu gang hkau hku na bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ya dai hpawt anhte ni kabu gara rai nna, na la lu na, hkam la lu na, Karai a mungga hpe anhte nhtoi hkum ni tai nga ga, ngu nna ga baw jaw da ai lam hpe shawng nnan tsun yu nngai law. Anhte nhtoi a lam hpe tsun dat ga nga jang, anhte nhtoi a lam hpe malawng ngu na hte anhte ni chye ga ai. Nhtoi ngu hpa rai nga hpe anhte ni chye ai. Hpungtang hpaji hkaja ai ni nga jang, ndai nhtoi ngu gaw grai ahkyak ai lam hpe tsun taw ai hpe ma anhte ni sharin ga ai, na ga ai, hti ga ai, chye ma chye sai hku re ai. Rai yang gaw, nhtoi a lam hpe anhte hkaja ga nga jang, jan hpe anhte mu ai. Jan gaw nhtoi hpe lu jaw ai sha n-ga na, shi a shinglum ai lam hte yawng hkra hte hpe kawan da nna me, yawng hpe n-gun atsam hte jahpring ya ai, n-gun jat ya ai lam hpe anhte chye lu ai. Shata hpe bai mada jang gaw, shata mung shi gaw nhtoi hpe jaw lu nga ai. Anhte shana na ten du ai ten hta, shata jan mai jang she anhte ni gaw grai myit pyaw ai, lam hkawm pyaw ai, hpa ru tsang ai lam n nga ai. Rai timung, ndai shata ngu gaw jan a nhtoi hpe bai wa htan nna bai du wa ai lam re hpe ma anhte ni chye sai hku re ai. Rai nna, anhte shagan ni hpe mada jang mung, shagan mung nhtoi lu jaw ai. Dai hta n-ga na, moi prat hta gaw pyengdin lang ai. Ya anhte dai ni na aten hta gaw myi hprap wan shara shagu nga sai re ai majaw gaw, anhte myi hprap wan ni hpe ma anhte jai lang kyu shawn ai hpe ma anhte mu ai. Dai hpang e gaw moi na aten hta wan shanan ni, wan shadaw ni hpe anhte lang ai ma mu ga na re. Ya dai ni na aten hta anhte Olympic ginsup ai poi kaba kaw nga jang, ndai wan shanan kaba hpe anhte ni hpai nna me mungkan ting shingrup hkawm ai hpe ma anhte ni mu yu na ga ai rai nga ai. Dai hte maren, ya dai ni na anhte mungga ga baw hte maren, anhte nhtoi hkum ni tai nga na matu gaw, anhte kaw ahkyak nga ai. Dai matu Yesu Hkristu nan anhte hpe hkang da na me, anhte hpe shangun da ai lam hta, anhte nhtoi hkum ni tai na matu ahkyak ai lam hpe, anhte Chyum laika hta, Luka laika daw kaba 11 kaji 33 kaw na 36 kaw ka da ai lam hpe bai anhte ni kalang bai hti nna anhte ni myit yu na mai nga ai. Hpa ka da i nga jang he, pyengdin shadu nhtawm, makoi shinggan gawk e mung, mung hte dagup nna mung, kadai n tawn da ga ai. Shang sa ai ni de ahtoi san ai mu lu hkra, pyengdin shadun hta shadun da ga ma ai. Na a myi gaw hkumhkrang a pyengdin rai nga lit dai. Na a myi asan sha rai nga yang, na a hkum ting ahtoi nga ai. N kaja nga lit yang gaw, na a hkum mung sin chyip rai nga ai. Dai re ai majaw, nang hta rawng ai ahtoi gaw sin mat ai, n sin mat ai ayu nga u. Na a hkumhkrang hta shara mi mung n sin ai, hkum ting htoi nga ai rai yang gaw, pyengdin htoi du kabrim ai hte, nang hpe jahtoi ya ai zawn, na a hkumhkrang ting htoi na ra ai, ngu wu ai. Ndai lam hku ka da hpe mu lu ai. Ndai gaw ahkyak ai lam gaw hpa i nga jang, myi a lam hpe tsun dan ai hku re ai. Anhte na hkumhkrang kaw nhtoi htoi na matu shawng nnan ahkyak ai gaw, anhte na myi gaw ndai hkumhkrang na pyengdin re ai lam hpe Chyum laika hta asan sha tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai hta n-ga na he, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 12 hta, Yesu gaw, "Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkang nang ai wa gaw nsin hta e n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai," nga nna tsun da ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte gaw Hkristu a hpang hkan ai ni re ai nga jang gaw, anhte ni nan nan htoi du na matu ahkyak ai. Dai Madu gaw nhtoi rai nga ai lam hpe ma Chyum mungga hta tsun da hpe mu lu ai hku re ai. Anhte nan nan dai Madu hpe hkap la kamsham sai nga jang gaw, anhte ni dai Madu hpe anhte na myi hte galoi ma azi yu nga ra na matu ahkyak ai lam hpe ma chye da mai nga ai. Anhte shata pan, anhte yawng ma chye na re ai, grai sha mu ai, grai sha ra ai. Ndai shata pan nampan gaw, shi gaw galoi ma shi man yawng ai gaw jan de yawng ai. Jan a nhtoi hte jan a shinglum ai lam hpe shi hta ahkyak ai. Hpa majaw i nga jang, shi asak hkrung na matu hte matut na tsawm htap nga na matu, n-gun atsam ni hpe la ra ai. Dai hte maren, anhte ni mung ndai shata pan a shara kaw lama na anhte rai yang gaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw jan a shara kaw re ai, ngu nna anhte ni myit da nna me, anhte ni mung anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta dai Madu hpe azi yu rai na, anhte na myi hpe asan sha rai na tawn da nna, dai Madu galaw wa ai hku rai na, anhte hkawm sa wa jang gaw, anhte n shut n shai ai sha, anhte ni kaja wa nan nhtoi hkum ni tai wa na re ai hpe ma mu mada lu ai hku re ai. Dai majaw, hpang jahtum ndai ni na mungga hpe hpung dim wa na matu, ndai Chyum laika langai hpe hti mayu nngai. 1 Yawhan, daw kaji 1, 5 kaw na 7 rai nga ai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai hte, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai. Da ndai gaw shi kaw na anhte na yu ai hte, nanhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Anhte shi hte kanawn mazum ai ni rai nga ga ai, nga ninglen nsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masu ga ai rai nna, tengman ai amu hpe n galaw nga ga ai. Shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ga ai hte, shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai, nga na ndai kaw ka da hpe mu lu ai. Dai majaw, dai hpaw anhte ni yawng hkra n-gun la na matu gaw, anhte na dai ni tup na asak hkrung lam, shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte ni gaw dai nhtoi hkum ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw let, dai ni na mungga hpe hpungdim dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.